Arung idita sanu taknafinusanta tu patas matitata maiyung ay nazaw ay kasyanemang ku kauman nisnangyan ay kalizen zao titanta asusakananta sayza kotosta zao kizonanta nazaw ay ni matitata nisnangyan ay kakhiw azuzana kvalan ay paitan satohin semangi tu zao kakhiw sangiana tus nakokoni ay kangitan ay hevang azunitununan tu zao kakhiw na nina zao klizen sakay zana tenayan sayza yapamazana uay nazao ay matita tati masang nasupakna zao nay vakianta nay ukuta ti chaingwen matio kaya ngit paska tangi tazanazawa ay klizen zao sangian ay zao sumati kaya kanangitita patas maiyong tunisnangian ta ay haifang azas kaymo tamita tatamuana patokongan snakonian na ay zao semangi tuzana klizen ay nazaway knavinus na. Damuna kvalan yauta lisimpuana kvalan kmizuan sapatokongan nita nani simkena tazian ay tamu kalilizakan sikakaz tunaung katungayaw tulazing sinununganta talazingan simkena wawayna kvalan sakay hakitna azu ti yazao sinanganay na haivang niak zao ni nuntu penina usisi kana kakalizen na zao patatapun azu lazat na zao tadamuan simtatapa jinaay ogota ti chaingwen nani Matthew temita pasika tu zao kaninan na kvalan nitnunan tu nina ay waway。来，你看，哇，好漂亮！你看，都不会受伤呢，厉害。平常的人来 DIY 吼，都不成功，都会挂断。你看很厉害吗？第一片就挂那么漂亮了。 Semangi tu klizena venina hosyangatu nani manmidita tu pakena venina mayu pamengan puntita tak melala tu zausa klizenanta nani pawakianta pama maisengti nani kaukaita nazau mesmisnas sakai zau menutus yau pama metamak metohon tu zao jumati tangi ay zao knavinus nitnunan tu venina ay zao mayu wama zao semangi tu zao kotos sangianati na sunsunis tu semapang ay hevang。 这个工艺它其实是真的比较繁复，然后加上这边就是可能年轻人口外流比较多，然后就是我觉得我们来这里学习就传承了，虽然我们不是当地的族人，可就是传承了他们的那个祖先留下来的智慧。Menanam baqi baina kepalan tu zao qizuanan na ya zao takinkinilan ay zao nay tenet nani ninzu nengi sangian tu nay sema panghibang. Mau kakaitisan salitun alana pakian lausna lunges satuhin temupak tu salitun ay lubungna wanaika sangian ta tu iungan hebang mayu pamengan sakatungita cao kauka masangita tu hebang. Ini kayak uai ini kali kanak dan bertongkat kisi nagau nagau lubung nagau kaniak miskis miskisan kaputan ini untuk miskis juga sih tong kisi. Mepun tita mtekis tu uai nani. Seminanta tu zao kangitanta ya zao tafaina maiti tu ngitel na zao nai luvungna anu taitanta hutusna uai zao nayao kauka kasfa anu jinak ni kawayanta tu nyanya nunani kahutusanta ya luvungna uai. Masanani sakidana tu nyanya anu bagian na ado akanan sa datas tidak tajian lo kawanan datas sakjan datas ya main na ibabaw sa masanga ya hitop na zama zama kablaw kawanan datas sa bato habis na nabakyan masang tangi amin nani tawang anak itu nani pesan mana guys? Santut, Yinkia, Tempau, Nayati, tawat mijit mana? Azot, Izakia. Yang mana nih? Gak misalnya enak nani, maka saya itu nai Izai, nai tebak ya, puli ay, nai Zaka, Tommy nai nai Iza. Kita nak kesana kan? Kita kan mukas, mukas, bakit puli, nai ya. Tazungan na zao, zao nas kawai na zao, na zao nani. Itu tebak na ni, matang temangan, ana waktu azat lang ya tinagay lingwatan tazian. An mati senaong nai nai izata nai mai tasaiza. Nai kan tabuan masang mai to suri dosi. Kamu ni tabu tu nai yu nai jana zao. Nanad mai tu tabuan tan pakai tan tazian. Anak kawan atau senaung ya semalau mikas. Anak pitan. Kab mak nepun ini warang matsayo sa kakab warang nani santa baut makrang an makrang an kaya ka azo azo nagay na tapuan at duwa yan eh. May mamabundong makpi tapuan tuwa yan eh. Dan ititan may timiyong katang ito kapitan si sa kawakatan at yanaw kikita tisangyan sa titan sa patulan tusunis kusito nagaw kapitan masang. Senakokoni ay ni salitan tuway may ka lepun taitan Sangiyana knalima qhibang mai naya uma. Bubu, sakay kapo umi niya. Sakay umi. Tayo ka na. Mai. Yaw titang ko sana semangi masalah pakaian ni. Kelikuran ko ti semangi. Wazan sangian suka zana senayan zana na uayay kaya. Nai nani izanai. Mai tepat ulat mian ami mi titanak ni yang senangin natlak ni kelikuran ko mai nani ami semangi ay. Anam tazong bisa kaya ano mai to anam kama mai to kaya ngita kaya. Patapunan tutnayan semangi jana masang ta iihukan ay waway jao ngit kan tu ni alaan nani semangiti tu jao mepunti sepau nani tububu pala nati tu kayawana ya. Yawa kaya yawa kang yawa kumu yaw ida kaya yaw umin. Yaw kabos, yaw mangkaya. Yaw, buka kakatisi, tali sebani. Apa mak? Kabos. Oh. Umin. Nadaw tami mata umin makmakat. Ah, nadaw. Tama wang daw. Daw na ni, daw. Kabus. Ah, ah. Kumunay. Daw kumu. Oh, kaya. Nan. Kaya may mana yaw may batira na tadyan. May. Yaw, may mimira tadyan. Umanan ah. Sakaviti ni pabubuna nani kauman kayao ni alana hakit na kefalan medatunak pakangi tu ihoh nazao hakana mamisi yazao kabusna sakay zaonay nuakang na medututik masang seperti pakaian semangi tu sabubuana zaonani wawainya kaya nalima isangian may pa kapungus sinyak nani rumati kaya isnangi tusangku ay nangiti titaan. Ya kutanan ay kusa may takot yen sa puloan kadamuanan nimtu nazaway zana kebalan nani. Ya ya sumisaw nimtu zana kebalan. Tangko nani may tumimimitay na sumistata jan tapatong kadamuanan. Siya namsing sanuang kutezip na si sanuay mi kaya masang ay kunani yaw ti mimit na pakyan tunazaway yaw ti taukuan ko ay ko patikyas ni kasyanam an ano may kumimit na ni tiyan pamimit tayo na kabalan ta dyan ta dinujin ta 族群里面na at hakitan ay ta u misa kabalan na ijin ko sa hanap mimit ay ko. Zanakvalan ay sangku liwayanati semangi makazao zana repau ay sa utingki. Taytanta ninguna nazaw hatatapa simkana titaan azu ti hupatang ay sunis sa salakyaw tayaan titanta zao ningu matatapanani azu ti salakyaw ay kinausa kemuliseng ya zao sangku nengi titaan ni umanana。那另外这个就是那个沉睡的呼吸啊，然后它是这个是很大只的赤足做的，比较难是我把它做出它不是只有圆，而是螺旋状，就是它的竹子这边就是这个地方没有被剖开哈，然后一整只，然后可以把它打开出像扇子一样的造型。那里面这个力量都是用黄藤去撑住，所以这样的幅度跟这里是都是同一只。然后我用藤啊哈，黄藤让它变成像六一样，有没有？去撑出来。所以它这一只到这边缝就这边停住了，哎，它这边其实有缝可以进去的，所以就是像这样一个螺旋的感觉这样。我就想要试试看可不可以伞固可以变到这样子，所以它这一件看起来这样子嘛，它其实很大件，就是让人可以这样乘坐，所以它这样凹凸就刚好是一个坐下来的位置。 Kalizena zuzumati simkana kahainguan ta zao ketemu ay pahen senakuni makazao azu lanem inengatitaan pakazi tahuzangan zao pahen pasupeh timemuan. Pakazi tanazao misenangian ay zao napahin makazi tazanakvalan ay nanakalizan ay nazao ay waway sasangian sa iyungan na zao kanabinusta.